Atongoria kathumba ba ikundi mwanya mwanya bia akuru kuuma gicigo mbunge gia Tigania East baicumiritie ntuku irwe kumba kwitha akimeneria anene mbunge ya gicigo mbunge gia Tigania East Josphat Gichungi Kabeabea. Kankwigua nkiriara mono i muntu kwethagia kuuga nthande, nthande. Kuuma au kurumira mbunge, uti maendeleo twonaa ki Kabeabea kau getagwa Kabeabea karira antu nguo mathandukune ciathira. Ekuru baba bakiaria na metha yetu ya nteto ni bombite kwithira betaririe kumaka kwao na kuthuura kwao, na kiria bakua kuma bethire bakithuura Kabeabea mwakene wa 2017, bataumba kwithira bamwitia metho. Untu buria nandi bauite mirandi imingi irombete kwithira igitua ni mubunge uu kabere Mheshimiwa Mpuru Aburi ni aitie muntu wa kwithira igitithia na mbere. We Kabeabea, we wetere kumia nthande nthi cia oome. Kinya ukauga ng'oi no peu. Tutikwenda inya uigua, na tukuria nawe buru turi ekuru na akuru. Mantu yaku ringi Kabeabea tutikwenda inya ukwona. Bingi bingi bibi utuma nkariara muno, ka nkuriara nontu kinya ki mbasari, mwaka juju junthe nuigwetwe kwi wona mbasari? Ueta Meru, Meru na ara kwa Baraimu ibeanire mbasari, weta na kiba John Boy beanire, Tigania West Mutunga naeanire, lakini Kabeabea mbasari ikwiyoere arakiria akaunti-ine ewe. Mbitawa Mama Chanja na mbiite o Chanja Kabeabea. No wigua, uuni ndari mukamiti o mbasari, lakini ontu twabanga mbasari, twabanga mafomu yana, gwatuika baria baikuo, advisor bawe kana akamiti ba mbasari ibakuthurania bagekaira imwe ku mamboxine. Igiita riria twa antu bawa mbasari, tukaeragwa, "Ng'ania uu nteerwe mbasari, ng'ania uu nteerwe mbasari." Kwou mafomu jaria jateerwe, gwatuika baria na mbasari kimenyano. Kwou uwe Kabeabea, nontu uu ndi chanja na mbiite uchanja, ni ndakwire ngo change. Uwe, utibwo ubithitie no utia na inya maendeleo utiyo, na urira ona uu uri bio, batu turenda maendeleo ya ekuru, kenda tumenya kuruta kubangwa bwea. Ekuru baba bagita na mbere kwaria ni bombite kwithira bakiuria Kabeabea kumba kwithira akithuranira kwithira ekunja ntame ciawe na kwithira akeana mwakene wa 2022, untu buria nandi bauite no mwanka Tigania umbe kwithira ikiona utongoria bubweru. Batwi nende mwankira u Kabeabea. Ka tukwira uti ngwa urutite na advisor baku, ngakirithania Ncholobe nau ukirithania Mathakene, na nau miundene, na guntu kunthe Kabeabea. Mwanka thaa ii Kabeabea inkuwete, ngakulikia, ndienda ucanji, na utikoragwa inya kere ringi. Tukunukiria Kabeabea tutoona turairitika mutu turuira na inya untu kurara. Korona ireya, tutoona kamasiki ka Kabeabea twikira muromo. Ya Kabeabea, uni inya nkorua rangi yegia nti muga. Ingaria akibona ya kuluka nkerwera ingaria mheshimiwa. Na uni ntura Mikinduri stage, nio mbendairia matunda. Lakini ingaria akikuluka nkerwa nwo ura. Uu ntimwici buru na ntimumenyani. Menya mbasari iria ciejanawa, ikwalukira ti buria twejawa mbasari mbere, thaa ii aana bejawa mbasari, baitonga baria bakwoneka. Bau bangi, fomu ka citejagwa. Kuuma inya Kabeabea uu au kuuma, ana ba ndei baejawa mbeca cia mbasari, lakini thaa ii ana ba ndei batejawa. Bakithirikiria ekuru baa ni boritie ekuru bangi kwithira bagichumire kinene na kwithira bakiromba iti mwanya mwanya bia utongoria. Ari betu, baba na ndigiri cio ibature barombe iti bagaicitha Mathakene. Kwou nindi batwi ya ekuru ba Tigania, ba Meru County, itukua butusapote buri akuru betu, buri ayuthi betu, buri aciari betu, ona kinya bayuyu bara bati bena kura. Tusapoteni turi ekuru nikenda tukoona at least twina kanya inya twi parliament, turi ekuru tukarirakia mantu yetu na uu, na mantu yonthe jakethaira ye sawasawa nontu uti nyumba yathuranirwa i mwekuru yithaira yina ruko. Nkiripotera Meru TV kuuma Tigania, mbita Adams Muturia wa Thirinja.